Aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen i tikkelt nniḍen, abrid n leslak, d tadwilt i wen-d-nettawi akka yal ass, dɣa deg wussan-agi. Nessaram d akken mkul mi ara d-teqqimem akka yid-neɣ, ad tḥefḍem, nḥeffeḍ ula d nekkni, nettimɣur jmiɛ, neddukul, nettali, ur nettuɣal ara ɣer deffir. Kamal akked Urezqi, aql-iken yid-neɣ ula d kenwi, ɛeslama-nwen. Isellmek. Tanemmirt imi i d-terram awal i leɛraḍa-nneɣ, imi i tqeblem ula d kenwi ad tcerkem akkagi awal ɣef wayen yeɛnan lehna, lferḥ akked tdukli akked Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Ass-agi ad d-nefk sslam d ameqqran i Nna Dehbiya si Chartres di tmurt n Fransa, tin i d aɣ-d-issawalen akka aṭas n tikkal i d-iseqsan fell-aneɣ. Ad as-iniɣ Nna Dehbiya, yeɛni tessefraḥeḍ aṭas, nekkni nefreḥ imi yeɛni tɛaceḍ-d akka yiwen ujerreb akkagi, tefkiḍ-aɣ-d yiwet n cchada d akken Sidi Ṛebbi iger-d afus-is di tudert-im, yesseḥla-kem imi tɛaceḍ, yeɛni, yiwen n lehlak akkenni, dɣa tura nefreḥ aṭas imi teḥliḍ. Ihi, Nna Dehbiya, am akken d-tenniḍ, asmi xaṭer nemlal, ma tecfiḍ, et tout ça, tenniḍ-d belli kemmini tesɛiḍ akka aẓar d amasiḥi di tmurt yakan, ass-agi d tuɣalin ɣer laṣel, Sidi Ṛebbi yesseqsed fell-am, xaṭer iḥemmel-ikem, xaṭer ur yebɣi ara ad teqqimeḍ d tagujilt mebla ababat igenwan. Ihi, Nna Dehbiya, ad m-d-nini lehna d lferḥ akked ḥellu n Lmasiḥ ɣef tudert-im. Neǧǧa-kem di lehna, ttkemmil kan akka yid-neɣ. Ihi, nekkni nefreḥ yes-m. Arezqi d Kamal, atnad yid-neɣ i wakken ad nkemmel ameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan les relations. Ass-agi ad d-nawi ameslay ɣef wayen yeɛnan la relation gar ubabat akked mmi-s. Babat akked mmi-s, yeɛni vice versa, hein, donc mmi-s ar baba-s daɣenni. Amek, une introduction a Kamal ɣef wayen yeɛnan annect-agi? Dima ad nruḥ, akken i d-iqqar Sidna Ɛisa, win ur yellin ara deg-i ur d-ittak ara lfakya. Diɣen, nekkni s imasiḥiyen dima, tamuɣli-nneɣ dima treṣṣa ɣef tira iqedsen. D acu ara ɣ-d-inint? Lxaṭer ass-agi nezmer ad nruḥ ar wid yeɣran afiluẓufi, ar wid i yesɛan tussna, ar wid i yeɣran aṭas, zemren ad ak-d-fken abrid, ad ak-d-fken amek i ilaq ad ilḥu gar ubabat d umemmit. Lameɛna, ass-agi nettwali di ddunit, amek ad d-niniɣ, c'est le contraire i d-iḍerrun. Ayɣer? Axaṭer kra n wexxam ur yebnin ara ɣef ṣṣlaḍ ad yeɣli. Meɛna, axxam ibedden, yebnan ɣef ṣṣlaḍ ad ibedd. Ayɣer? Xaṭer aṣlaḍ d Lmasiḥ. Donc, ma s dagi, ass-agi, lɛilaqa neɣ assaɣ i yellan, i izemren ad idum gar ubabat d umemmit, ḥaca di Sidna Ɛisa Lmasiḥ ara idum. Arezqi, awal akkagi n tazwara. Baba-s akked mmi-s d lḥaǧa ur nezmir ara ad nenker, i yezmer ad yenker umdan. Ulac memmi-s i d-ikkan mebla baba-s. Ma ulac ababat, ur yettili ara mmi-s. Akka. Donc, amek i k-tt-sfehmeɣ? Tura, nniɣ-ak-d, nekkini d ababat. Ẓriɣ amek i tḍerru akked warraw-iw, acu leḥmala i sɛiɣ ɣas arraw-iw. U wwiɣ-d s lexbar aussi d amek i yi-iḥemmel baba. Fehmeɣ cwiya amek i yi-iḥemmel baba asmi lliɣ meẓẓiyeɣ ula d nekkini. Aṭas n leḥwayeǧ umi d-rriɣ s lexbar, meḥsub asmi sɛiɣ dderya, rriɣ-d s lexbar ɣef leḥmala imawlan. Akka. Donc, leḥmala imawlan ɣer dderya-nsen tesɛa azal meqqren, imi, d-iniɣ leḥmala, leḥnana, la tendresse akkagi, ayen izemren ad fken imawlan i dderya-nsen, cukkeɣ ahat ilaq ad fken mebla cceḥḥa, imi lqella n wannect-agi, lqella n leḥnana-agi, tgellu-d s kra les handicaps intérieurs akkagi, ur ẓriɣ ma yella tzemrem ad d-thedrem ɣef wannect-agi. Kamal, par exemple. D tidet. Abeɛda wid ur yessin ara tira iqedsen. Alaxaṭer, ass-agi nettidir di ddunit, aql-aɣ nettwali s wallen-nneɣ, ama di tudrin-nneɣ n Leqbayel, ama deg leɛrac-nneɣ, ad nettwali ibabaten d warraw-nsen ttnaɣen. Ad nwali mmi-s ur yesɛi leḥnana ɣer baba-s, baba-s ur yesɛi leḥnana ɣer mmi-s. Ayɣer, ansi d-yekka akk wannect-agi-ni? Imi ula ḥedd-itt, c'est que yella uɣbel, yella problème. Di tira iqedsen, lukan ad teɣreḍ deg udlis n Galat, ixef wis 5, taseddart n 22, ad naf belli leḥnana leḥnana tettukk-d sɣur Sidi Ṛebbi. Ayɣer sɣur Sidi Ṛebbi? Ilaq ad nẓer belli nekkni s lɛibad. Ma d agla amdan ur yumin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur yezmir ara ad d-ilal tajdiṭ, ur yezmir ara ad yesɛu tudert tamaynut, tudert i f i k-d-heddeṛ, d tudert di ṛṛuḥ. Ihi, ma d agla ababat d umemmi-s ur ɛdilen ara lɛeqliya neɣ ur sɛin ara yiwen n ṛṛuḥ i yellan gar-asen. Laxaṭer ayɣer ababat d umemmi-s ttnaɣen? Ayɣer? C'est parce que ur sɛin ara yiwen n ṛṛuḥ gar-asen. Ihi, ass-agi, ma d agla tezmer ad tili la relation gar ubabat d umemmi-s, ḥaca s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amen-iyi a Karim a gma, aṭas i ẓriɣ imasiḥiyen, sɛan diɣen ibabaten-nsen d imasiḥiyen, yeɛni ttɛicen deg yiwet n talwit, ur zmireḍ ara ad tt-id-tesfehmeḍ. Ayɣer? Ala xaṭer baba-s-nni yeɣra yiwet n tira, mmi-s-nni yeɣra yiwet n tira. Tira iqedsen ad d-teqqar amek i ilaq ubabat ad yili ar mmi-s. Mmi-s amek i ilaq ad yili ɣer ubabat. Di lewṣayet i d-ifka Sidi Ṛebbi, i s-d-ifka Sidi Ṛebbi i Musa deg udrar n Sinay, ad naf d lewṣaya tis xemsa, anda i d-yeqqar: "Qader baba-k d yemma-k. Qader baba-k d yemma-k." Annect-agi-nni yerna-yas-d lweɛd. Yerna-yas-d lweɛd, lweɛd-agi, i d acu-t? I wakken-nni ad yiɣzif leɛmer-ik di lqaɛa. Ass-agi, wagi d lweɛd n Sidi Ṛebbi, mačči nekk i t-id-yennan, dagi d tira iqedsen i t-id-yennan. Ass-agi-nni, kra n umdan i yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lmeɛna-s ma d agla ḥemmleɣ baba, ma d agla ḥemmleɣ yemma, xas diri-ten. Ilaq wagi ad t-id-sfehmeɣ akken iwata, xas diri-ten. Nekk i yellan d amasiḥi. Ma d agla ḥemmleɣ-ten, fkiɣ-asen tayri-nni i yi-d-ifka Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq ad, nekk ass-agi aql-i ttɛiceɣ di lehna, ama d baba, ama d yemma. Ferḥeɣ s baba, ferḥeɣ s yemma, ur zmireɣ ad t-id-cehdeɣ kan ass-agi, aql-i dagi ttɛiceɣ di Lpari, nekk d imawlan-iw. Baba d yemma ḥemmlen-iyi akter n zik. Abeɛda seg wasmi qqleɣ d amasiḥi. Yemma ass-agi-nni, d ṣṣeḥ, yemma mazal-itt ur tumin ara d tamasiḥit, lameɛna, imi as-d-adder d Kamal, ak-tili Kamal-iw, Kamal-iw i teqqar, Kamal-iw ɛziz ɣur-i aṭas. Ayɣer? C'est parce que deg wasmi qqleɣ d amasiḥi, mačči d acekkeṛ ad cekkreɣ iman-iw, attan yemma ad d-tcehhed. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ yiwen n lemtel ussan-agi-nni, yiwet n tyemmat tmuger-d yemma akka di taddart, tenna-yas d mmi-m, tenna-yas yexdem-as akka i mmi, tenna-yas deg wasmi yessen mmi, yeqqel yessufeɣ-it i ubrid. Tenna-yas yemma, tenna-yas, d'accord. Yeɛni mi yuɣal d amasiḥi. Imi yeqqel d amasiḥi. D acu s-tenna yemma? Tenna-yas tura mmi-m-agi-nni, asmi yella zik. Deg wasmi yeqqel akken d amasiḥi, yuker-ikem? Tenna-yas ur yuker ara. Yewwet-ikem? Tenna-yas ur yewwit ara. Ixdem-am ḍḍer? Tenna-yas ur yexdim ara ḍḍer. Twalaḍ iḥqer medden? Tenna-yas ur iḥqer ara medden. Tenna-yas ayɣer? Tenna-yas tura yettaǧǧa di lḥeqq-is. Twalaḍ? Ad twaliḍ amek i ibeddel aqcic-agi, deg wasmi i yumen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, teɣli-d lehna d netta d yemma-s, netta d imawlan-is. Meɛna zik, uqbel ad yamen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yella, amek ad d-nini akkenni, d bu ccwal akka am netta, akka am yiḍ. I diɣ netta, i izemren ad ibeddel amdan, bac ad tesɛuḍ lɛilaqa neɣ assaɣ gar baba-k d yemma-k, ḥaca Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ayɣer? Xaṭer ass-agi-nni, aɣbel ameqqran i yellan di ddunit gar ubabat d umemmi-s, d ssmaḥ. Baba-s ma iɣelṭ mmi-s, ad t-yegzem, mmi-s ma iɣelṭ baba-s, ad t-yegzem. Lameɛna, ma d agla yumen yiwen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Sidna Ɛisa ad d-iqqar: "Semḥet, ad tettwasemḥem." Lmeɛna-s, ma d agla semḥeɣ-as i baba, ma baba-nni ad yuɣal ad yeḥnin fell-i. Ma baba-nni, xaṭer yiwet lḥaǧa, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, akken i qqaren akken s trumit, plus précisément, belli ma d agla semḥeɣ-as i baba, c'est que d ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i s-wellheɣ, i s-ceggɛeɣ. Xaṭer ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yettnal-d lɛibad. Yeqqaren, imma d agla. Ak gezmeɣ awal, Kamal, mi mačči weḥd-k i telliḍ. Yella Urezqi daɣen, axaṭer si ṣṣbeḥ yettɛassa, ula d netta yesɛa d acu ara d-yini. Arezqi, keččini yellan d ababat. Cukkeɣ ahat tu es mieux placé, wakken ad, Bon, mieux placé. Ad nḥeffeḍ, ad nḥeffeḍ, mi kan i zewǧeɣ, bon, waḥed 6 snin tura, sɛiɣ mmi 5 snin, wayeḍ-nni 3 snin, qrib 3 snin. Ḥefḍeɣ-d leḥwayeǧ aṭas akked-sen. Mi wwiɣ-d s lexbar seg wasmi walaɣ d amasiḥi, wwiɣ-d s lexbar belli cciṭan yeɛreḍ akk amek ay yexdem, amek ay yefreq gar ubabat d mmi-s, gar yemma-s d yelli-s, gar urgaz d tmeṭṭut-is. Yexdem, axaṭer d bab n beṭṭu, d bab n faruq. Ulac tiḥila ur yessexdem ara i wakken ad ibḍu imdanen, ad ibḍu tiwaculin. Zik ay d-iniɣ lḥaǧa, zik lliɣ ula nekkini d mmi-s n baba, d mmi-s n yemma, mi ur d-rriɣ ara s lexbar s waṭas. Meẓẓiyeɣ, nekkini mi lluẓeɣ ad yi-d-fken ad ččeɣ, awi-d kan ad ččeɣ, ma xuṣṣeɣ llebsa ad yi-d-aɣen, ma ur faqeɣ ara aṭas azal-nni akken i yesɛa ubabat akked tyemmat. Ttimɣureɣ-d, bon, ambeɛd mi d-wwiɣ s lexbar d baba d yemma, ttqadareɣ-ten deg umkan-nsen, nekk deg umkan-iw. Mi leḥḥuɣ, leḥḥuɣ, xeddmeɣ lebɣi-w, xeddmeɣ tixeṣṣarin irkelli, ur ttarraɣ ara s lexbar, ur tuqiɛ ara lmeɛna baba ma yezɛef neɣ ur yezɛef ara. Nekkini mi xedmeɣ lḥaǧa xedmeɣ, ambeɛd ma yewwet-iyi baba neɣ yennuɣ-iyi, tant pis, mulac, ur ttarraɣ ara s lexbar. Iwet lḥal, iwet, iruḥ akken lḥal, ami meqqreɣ akka uɣaleɣ adolescent, leɛmer-iw 14, 15 n sna, 16, ma iwet akkenni, ffɣeɣ, ufiɣ, découvriɣ-d iman-iw, découvriɣ-d la liberté-inu, bɣiɣ ad ffɣeɣ. Donc, quelque part, rewleɣ-as, ffɣeɣ ciṭuḥ afus i baba, xaṭer zemreɣ ciṭuḥ iman-iw. Imir-nni, amek i xeddmeɣ, donc, akken i d-nniɣ akka, baba yettɛaraḍ amek ay d-yerra s abrid, amek ay Ṛebbi akken ilaq lḥal. Comme par exemple, leqraya, ttebṭaleɣ leqraya-inu, ḥemmleɣ akk ad ffɣeɣ ɣer lexlawi, ad ṣeyydeɣ imerga, akk des choses akkaki. Baba toujours yekkat-iyi, tikwal yekkat-iyi. Nekkini ur d-rriɣ ara s lexbar. Amek i xeddmeɣ? Mi iwet kan baba, ad qqimeɣ ur t-sliɣ ara 3 cchur, 6 cchur tikwal akkenni. Après uɣaleɣ ccɣel am akkenni, ṭṭfeɣ-as cceḥna i baba deg wul-iw. Ṭṭfeɣ-as cceḥna, lḥiɣ, lḥiɣ, même netta yeṭṭef-iyi cceḥna, axaṭer ur s-ttaɣeɣ ara awal, ttɛaṣaɣ-t et tout. Armi d asmi, donc, d-mlaleɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i yi-d-isbeggnen leḥmala n baba-s deg-i, leḥmala n Baba Ṛebbi, uɣaleɣ kmaṣeɣ ad ttafhameɣ les choses. Uɣaleɣ tura daɣen, asmi i d-wwḍeɣ zewǧeɣ, nniɣ-ak-d uɣaleɣ fehmeɣ mliḥ sidi, baba d acu i yebɣa ad t-ixdem deg-i. Meḥsub yebɣa ad yi-d-iṛebbi, yebɣa ad gerrzeɣ, yebɣa. Tura uɣaleɣ semḥeɣ-as akk ayen akken i s-ṭṭfeɣ cceḥna irkelli, ayen akken i s-xeṣreɣ akkelli, ḍelbeɣ-as d'abord ssmaḥ i Sidi Ṛebbi, u ḍelbeɣ-as ssmaḥ i baba, xas ur s-ṭlibeɣ ara akka directement, mais akken nniḍen. Eh ben, tura on a rétabli de la relation, nuɣal d imeddukal, nuɣal d atmaten, surtout netta yuɣal yettamen s Lmasiḥ, d ayen igerrzen maḍi, nuɣal vraiment. Tura, baba-k yettamen s Sidna Ɛisa, yettamen s Sidna Ɛisa. Keččini i yumnen d amezwaru. D nekkini d tazwara akk, d nekk i yeslan s lexbar n lxir. Balak ahat asmi tumneḍ, balak ahat ur yebɣi ara, ur s-yeɛǧib ara lḥal. Non, ur t-yeɛǧib ara lḥal. Xaṭer nniɣ-ak-d tazwara tedwilin iɛeddan, nniɣ-ak-d nekkni d imrabḍen, yeqqaren Si, nekkini ssawalen-iyi Si Arezqi, isem-iw Arezqi, qqaren-iyi akk Si Arezqi, xalti-tini, medden akk, ayɣer? Axaṭer baba isem-is Si Ḥmed, qqaren-as daɣen d imrabḍen, mbeɛd nettwassen cwiya, nesɛa un penchant akka ar lislam, lejdud, nettẓuru ddukkli, même medden akka i yettqadaren-aneɣ axaṭer d imrabḍen, meḥsub neqreb ciṭuḥ ar lislam. Mbeɛd asmi s-nniɣ i baba, voilà, ur s-nniɣ ara i netta, hedreɣ-as i yemma, hedreɣ-as i yessetma, nekkini imir ur ttemliɣ ara même pas akked baba-agi. Heddreɣ-asen, après, imir-nni, ur t-yeɛǧib ara lḥal, yeqqar-as, acu akka yuɣen aderwic-agi, ruḥ ad s-d-tzureḍ, ruḥ. Mbeɛd, bon, nekkini ṣebreɣ, nekk xaṭer ẓriɣ ilaq ad yamen ula d netta, xaṭer win yeskren win yumnen yis ad yettwasellek. Mbeɛd, yiwwas, profitiɣ l'occasion, nesɛa amaṣuḍ deg uxxam-nneɣ, deg uzayiw, qqaren-as Si Lmulud. Dɣa, kmaṣeɣ ad s-heddreɣ i netta, xaṭer baba ur ttemliɣ ara akked-s. Ad s-heddreɣ i Si Lmulud, ad s-heddreɣ ɣef Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa yexdem akka, Sidna Ɛisa yexdem akka, netta ur d-yenṭiq ara. Baba ur d-yenṭiq ara. Win yettaḍsa fell-i, ad yeqqar, ḍewren-ak-d lmux-ik. Mbeɛd akken kan, baba yuɣal yesmeḥs mliḥ lecɣal-nni, imeslayen-nni ṭṭfen deg wul-is, ini-as i yemma waqila ayen akka d-iqqar mmi, d tidet. Ṣṣeḥ. Dɣa mbeɛd ḍrant-d teqsiḍin nniḍen, meḥsub i d-ifkan ttbut belli Lmasiḥ d win iḥyan, d win izemren ad yesseḥlu, d win yeddren ar ass-agi, d win i d-iqerrben ar s imdanen. Iwala lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, iwala afus n Sidi Ṛebbi ɣef yiwet teqsiḍt akken weltma tella tehlek azal n 9 cchur, ur tezmir ad tessers aḍar-is ɣef lqaɛa, tesɛa vraiment lehlak d ameqqran. Mi Sidi Ṛebbi iḥla-tt imiren kan, iseḥla-tt, neẓẓul fell-as, iseḥla-tt baba akked yemma, imawlan-iw ẓran akk lecɣal-nni, walan afus n Sidi Ṛebbi amek i d-iẓẓel, yeɛǧeb-iten lḥal, usan-d fkan tudert-nsen i Lmasiḥ. Amin. Imi i d-thedreḍ ɣef baba-k, nekk daɣen i zemreɣ ad d-hedreɣ ɣef baba, ad farṣeɣ tagnit i wakken ad s-fkeɣ sslam d ameqqran. Yeɛni, tamezwarut nekk daɣen asmi i umneɣ akka s Sidna Ɛisa, ccɣel am akken ur s-yeɛǧib ara lḥal. Il était pas content, lɣaci daɣen-nni ɛemmren-as-d akka aqerruy-is. Mmi-k acu yexdem, atan yezzenz nnif-is, yezzenz ddin-is, ixdem akka, ixdem akka. Lmuhim, yeɛni, ɛemmren-as-d aqerru-s. Et puis, yewwet-iyi, ttewteɣ akkagi, xaṭer yufa-yi yiwen wass Linǧil akka di lǧib-iw, et tout ça, il n'était pas content, yezɛef-d fell-i, ilaq ad twexxreḍ i wannect-a, ilaq ad teffɣeḍ i wannect-a. Bon, ur yeẓri ara, ur yefhim ara, mais nekkini ḥerzeɣ kan annect-nni deg wul-iw, axaṭer d tudert-iw, axaṭer walaɣ, ẓriɣ belli d tidet n Sidi Ṛebbi, ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ annect-nni, ɣas akkenni, peut-être, ahat, imenasi-yi iǧadarmiyen, lmacakil. Taddart kamel akkagi teɣli-d fell-i, farṣeɣ tagnit ad asen-fkeɣ sslam d ameqqran, taddart Tifra, taddart yettwassnen aṭas. Ibarek Rebbi. Alors, et puis, s leɛqel, s leɛqel, iwala belli d akken tudert-iw tbeddel. Iwala le fruit, yeɛni, iwala lfakya, iwala je suis pas comme les autres jeunes, akkagi, ur ttɛezzireɣ ara di berra, ur ttqemmireɣ ara, ur xeddmeɣ ara akka leḥwayeǧ ur nelhi ara. Iwala abeddel, le changement et tout ça. Et puis, yewweḍ-d wass anda iruḥ-d akka direct, yenna-k, ǧǧiɣ-ak, fkiɣ-ak la liberté, tbeɛ abrid i k-yehwan. Ɣur-k kan ay d-tawiḍ lmaḍerra. Bon, cukkeɣ ahat d wagi i d iswi neɣ le but neɣ lebɣi n mkul ababat ar mmi-s. Ɣur-k kan ad d-tawiḍ lmaḍerra. Bɣiɣ akka i k-d-iniɣ, axaṭer nekkni tura nettmeslay-d ɣef Sidi Ṛebbi, aql-aɣ di Sidi Ṛebbi, di tidet n Sidi Ṛebbi, axaṭer Ṛṛuḥ Lqudus deg-neɣ i yella, u nesɛa neqqar awal n Sidi Ṛebbi, deg wawal n Sidi Ṛebbi, akka i k-d-nniɣ akken seg llina, cciṭan yeɛreḍ akk amek ara yexdem ad iferreq gar ubabat d mmi-s, gar twacult s lekmal-is, mais deg wawal iqedsen yeqqar-ak, d nekk ad d-yawin ulawen n warrac, neɣ n warraw n dderya ar s imawlan-nsen, d nekk dɣa ad d-isqerben ulawen ibabaten, imawlan ar dderya-nsen. Ad twaliḍ kan leḥmala n Sidi Ṛebbi anda tessaweḍ, netta ifehmen, bon, d leḥmala i yella, yebɣa ad ixdem ayen akken yellan gar-as d Lmasiḥ, d mmi-s Ɛisa Lmasiḥ, yebɣa ad t-ixdem akk gar ibabaten akked warraw-nsen, axaṭer nessen, nekkini ssneɣ di taddart-nneɣ dderya akkagi, ifat meqqren-d kan, neɣ zewǧen, dɣa kerhen imawlan-nsen, akk msefraqen, ttemlalen ara, toujours sɛan problème, ama deg idrimen, ttemsefraqen, d imi d-nniɣ. Mais lameɛna Sidna Ɛisa Lmasiḥ yezmer, yesɛa tazmert, yesɛa leḥmala akka i yezmer ad tt-id-yefk i yibabaten ar s irraw-nsen, i warraw ar s imawlan-nsen aussi. Sidna Ɛisa d win izeddin, d win yesdukulen, d win iẓeṭṭen tadukli d tegmat akked leḥmala gar, voilà. Tenniḍ-d yiwen wawal zgelli, yeɛni, ɛjeb-iyi aṭas mi d-tenniḍ baba d baba, lameɛna d gma daɣen. Oui, xaṭer numen s yiwen, nesɛa yiwen n baba-tneɣ. Nekk akked baba nesɛa yiwen n baba-tneɣ. Baba Ṛebbi. Netta ma yettẓalla yeqqar-as a baba Ṛebbi, nekk ma ttẓalla qqareɣ-as a baba Ṛebbi. Ɣa nufa-d iman-nneɣ yesdukkel-aneɣ Lmasiḥ, yerra-yaɣ d atmaten. Voilà. Imi k-d-nniɣ, nuɣal nemyeḥmal plus. Ṣaḥ, ṣaḥ, tura kan aql-i tmurt n lɣerba, mais ulac ssmana ay iɛeddin mebla ma yessawel-iyi-d baba neɣ mebla ma ssawleɣ-as. U ma d-yessawel neɣ ssiwleɣ, ɣalqen hedṛeɣ akk akked twacult, tfehmeḍ? Voilà. Dɣa ula d nekkini, mi tessawḍeḍ sslam i baba-k, ula d nekkini ad profitiɣ ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran, ad s-iniɣ ḥemmleɣ-k seg wul-iw yeṣfan. Voilà. Dɣa, yeɛni, nekkini aql-aɣ nhedder wway-gar-aneɣ, yeɛni, nettqeṣṣir, ula d wid i d-yettɣiman yid-neɣ, am akken, yeɛni, d imdukal, d aytmaten akkagi, nhedder ayen yellan, ttcirriweɣ mi ara sleɣ akkagi, lameɛna yettɣaḍ-iyi lḥal, yeɛni, ḥezzneɣ imi ara waliɣ ababat d mmi-s, yeɛni, d iɛdawen. Ad ttnaɣen, wa ad iruḥ, ad tawḍen ar uxxam n ccreɛ, wa yekcem lḥebs axaṭer iwet baba-s, wa yexdem akka, wa yexdem akka. Tu vois, yeɛni, akken i qqaren, nedder ur nemmut, nettwali akk lecɣal-agi. Nufa-d dakken Sidna Ɛisa yefka-d une solution tugar, yeɛni, lɛeqliya n wemdan, tugar ameyyez n wemdan. Kamal, keččini, tzemreḍ ad d-ternuḍ akka kra ɣef wayen yeɛnan annect-agi? Dima ad uɣaleɣ ɣer tira iqedsen, bɣiɣ ad d-ɣreɣ yiwet akka n tseddart. Ad d-ɣreɣ, après ad kemmleɣ lehḍra. Maɛlic. Ihi, yura di tira iqedsen, dagi d Sidna Ɛisa i d-yettmeslayen. Iqqar-d: "Ur d-ṣubbeɣ ara seg igenni akken ad xedmeɣ lebɣi-w, ṣubbeɣ-d ad xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen." Sidna Ɛisa asmi d-iṣubb deg igenni, yenna-d, ṣubbeɣ-d bac ad xedmeɣ lebɣi n win d-iceggɛen, win d-iceggɛen, iceggeɛ-it-id d baba-s. Ihi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ixeddem lebɣi n baba-s yellan deg igenni. D acu i yebɣa ad k-d-yini wannect-agi-ni? Mi Sidna Ɛisa, netta d baba-s, jamais sɛan aɣbel, u yerna d yiwen i llan. Ayɣer? Axaṭer sɛan yiwen le but, akken qqaren yiwen lmeqsud, sɛan, llan isnisen d yiwen, zdin. Diɣ netta ass-agi baci ababat ad yezdi d umemmit, ilaq ḥaca ma yezdi-ten Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Voilà. Nekk ad ak-d-iniɣ, ur walaɣ ara di taddart-nneɣ aṭas n medden i yellan, nutni d baba-tsen, nekk ad d-iniɣ, dduklen. Ayɣer? Axaṭer mkul yiwen n wacu ṛṛuḥ i t-izedɣen. Wa yeqqar akkagi, wa, ma yenna-yas baba-s d tazelmaḍt, mmi-s ad s-yini d tayeffust, ma yenna-yas mmi-s d tayeffust, baba-s ad s-yini d tazelmaḍt. Ihi, ass-agi-ni, justement, akken qqaren, ad d-fkeɣ, c'est un conseil ara d-fkeɣ i wid d-isellen, ma d agla yella umenɣi gar ubabat d umemmit, tifrat tella di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḥaca Sidna Ɛisa i izemren ad yesdukkel tasa d wayen turew. Bɣiɣ ad d-kemmleɣ ameslay, nekkini ɣef baba akk, imi d-thedrem ɣef yibabaten-nwen, bɣiɣ ad d-hedreɣ ula d nekkini. Asmi d-yewweḍ baba di Fransa, ussan-nni kan imezwura, akken kan iẓra d amasiḥi i lliɣ, di lweqt-nni, en 96, yeǧhed rrebrab di tmurt-nneɣ. Ihi, nekk ttruḥuɣ, ruḥeɣ taswiɛt-nni ɣer l'église Iwaḍiyen. Dɣa baba yenna-k teẓriḍ neɣ? Yenna-d ḥader i txeddmeḍ, truḥeḍ s Iwaḍiyen. Yenna-d nniɣ-ak-id, je suis pas d'accord avec, je suis pas d'accord d wayen i txeddmeḍ. Nniɣ-as a baba, nniɣ-as ḥemmleɣ-k d tidet, ttqadareɣ-k d tidet, mais ayen yeɛnan Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nniɣ-as ur zmireɣ ara ad ak-yaɣeɣ awal. Xaṭer d tidet, amasiḥi, ad s-yaɣ awal i baba-s. D tira iqedsen i d-yennan, ad tqadreḍ baba-k d yemma-k, bac ad yiɣzif leɛmer-ik. Tagi d tira iqedsen i t-id-yennan, umneɣ, axaṭer d tidet. Lameɛna, imi ara yili baba-k yebɣa ad ak-d-yaweḍ ɣer liman-inek, dinna Sidna Ɛisa yenna-d, win iḥemmlen baba-s neɣ yemma-s kter-iw, ur yuklal ara. Voilà. Ihi nniɣ-as a baba, nniɣ-as ḥemmleɣ-k d tidet, nniɣ-as lameɛna bac i twexxreḍ ɣef Sidna Ɛisa, nniɣ-as tagi, nniɣ-as ur k-ttqebbleɣ ara maḍi. Yexẓer, yexẓer, yenna-d ihi ruḥ, yenna-d lameɛna ḥader imi-k, ad twaliḍ yeɛni leḥmala n ubabat. Xas akken yella lemgarda, lameɛna dima tella leḥnana-nni n ubabat d ummi-s. Ɛla xaṭer ilaq ad nẓer belli tawacult tella di le plan n Sidi Ṛebbi. Tawacult, ad s-d-ɛiwdeɣ, tella di le plan n Sidi Ṛebbi. Asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi Adem, yerna-yas-d Ḥewwa bac ad sɛun dderya, bac ad tili twacult. Même di Sidi Ṛebbi, di Lɛehd Aqdim, acu d-iqqar? Asmi d-ixleq Adem, ini-as ad nexleq amdan ar ṣṣifa-nneɣ. Donc, même Ṛebbi d tawacult. Tfehmeḍ amek? Ass-agi-ni, d tidet, ulac asirem, madam yiwen ur yumin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ulac tifrat gar ubabat d ummi-s, ma ulac Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Hati wacu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Karim. Voilà. Donc, nefhem-d d akken dagini Sidna Ɛisa, yeɛni, yettak-d la relation iṣeḥḥan, tin iǧehden gar baba-s akked mmi-s, mmi-s akked baba-s. Yeɛni, nwala d akken ass-agi tiwaculin timasiḥiyin, les familles chrétiennes, anda tafeḍ baba-s, mmi-s, ad tafeḍ yemma-tsen, et tout ça, d imasiḥiyen, ad nwali ttidiren di leqder, ttidiren leḥmala n twacult. Yeɛni, annect-agi d ayen nwala ixuṣṣ aṭas deg waṭas, yeɛni, n tudrin-nneɣ, deg waṭas n twaculin-nneɣ di tmurt. Mačči d lmuḥal, yeɛni, llan wigad yettɛicen akka, sɛan les relations gar baba-tsen akked yemma, akked warraw-nsen, gerrzent, fehmen, ɣran, ttemqadaren, ttmeslayen bien akked warraw-nsen, sfehmen-ten. Yeɛni, mačči d lmuḥal. Yella wanda ahat xir kra imasiḥiyen. Ur nezmir ara ad nɣum iṭij s uɣerbal. Lameɛna, yella lxilaf d ameqqran, ad k-d-iniɣ lxilaf d ameqqran, gar ma yili yiwen n mmi-s akked baba-s ttamnen s yiwen n Sidi Ṛebbi, sɛan yiwet n lɛeqliya, sɛan yiwen n uxemmim, sɛan yiwen n umkan ansi d-ttagmen, akked ma d-iḥḍer ulac Lmasiḥ neɣ Sidi Ṛebbi gar-asen, kan akka c'est une relation naturelle. Ixuṣ, bon, ur d-qqareɣ ara diri, yettaɛǧab-iyi nekkini ssneɣ imdanen, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, yella yiwen ucennay ar ɣur-neɣ di tmurt d ameqqran, ad t-id-ifk Ṛebbi s lxir. Yesɛa arraw-is, walaɣ-t akka amek yettɛic akked warraw-is, amek leqder, amek cennun ensemble, amek xeddmen le sport ensemble, amek qeddcen irkul ensemble, yettaɛǧab-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Mais qqareɣ-as toujours, ixuṣṣ-iten Lmasiḥ quand même. Ixuṣṣ-iten Lmasiḥ. Dimi ssarameɣ di Ṛebbi, ttẓallaɣ aussi Sidi Ṛebbi ad d-innal ulawen-nsen i wakken ad ten-isdukkel. Xaṭer lecɣal-agi i d-qqareɣ akka, zemren ad ilin, mais c'est limité. Di tudert-agi kan n 100 sna, n 120 sna. Mais Sidi Ṛebbi tezmer tili i lebda, xaṭer di Lmasiḥ yella. Amin. Arezqi, ma tzemreḍ ad d-tẓalleḍ akkagi, yeɛni wid i ɣ-d-yettmuqulen, ama d ibabaten i wakken ad sɛun leḥmala ar dderya-nsen, ama d dderya i wakken ad sɛun leḥmala tameqqrant ɣer imawlan-nsen. Bɣiɣ kan uqbel ad d-ẓalleɣ di tira iqedsen, cukkeɣ ahat ad t-neǧǧ kan i tikkelt nniḍen, yeɛni, ma yella tadwilt nniḍen, ad nernu ad nexdem tadwilt nniḍen anda ara d-nemmeslay ɣef annect-agi. Xaṭer ccɣel am ayen yeɛnan taẓallit, ccɣel am tẓallit kan. Après, yeqqar-ak, ay arrac, ttaɣet awal i yimawlan-nwen di kullec, axaṭer akka ara tɛeǧbem i Sidi Ṛebbi. Lameɛna kenwi, ay imawlan, ur sserfuyet ara dderya-nwen, neɣ mulac ad feclen. Ad ḍelbeɣ kan Sidi Ṛebbi i wakken d-iẓẓel afus-is ɣef. Amin. Sidi Ṛebbi ameqqran, Baba-tneɣ igenwan, di leɛnaya-k ass-agi a Baba Ṛebbi ɛzizen, neẓẓul-ak-d i wakken ad d-tesserseḍ afus-ik ɣef wulawen n yimawlan, i wakken ur sefcalen ara dderya-nsen a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ur ten-sserfayen ara, i wakken ad ten-ḥemmlen s leḥmala i d-ittekken seg-k a Sidi Ṛebbi ameqqran, deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Burkeɣ-k daɣen ɣef dderya a Baba Ṛebbi ɛzizen, anda ma llan a Baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad ttaɣen awal i yimawlan-nsen, akken ad ɛeǧben i Sidi Ṛebbi ameqqran. Di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, ẓẓel-d afus-ik ɣef twaculin, sdukkel-itent, ḥareb fell-asent a Baba Ṛebbi ɛzizen, aččar a Baba Ṛebbi ɛzizen ixxamen n twaculin d leḥmala-k, d tayri-k a Baba Ṛebbi ɛzizen, akked lehna-k deg isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ameqqran. Amin. Amin. Ad nekfu kan ihi tadwilt-nneɣ, wid i ɣ-d-ittmuqulen s ccna-agi sɣur gma-tneɣ Arezqi. Alléluia. Voilà. Ccna-agi ad t-hduɣ dɣa i Dda Lɛerbi akked warraw-is. Mi d-newwi awal ɣef dderya akked warraw-is. Amin. Ɣef dderya akked. Ccan-ik meqqer inek lɛaḍima, i yefreḥ wul-iw yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Ccan-ik meqqer inek lɛaḍima, i yefreḥ wul-iw yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed taḥyiḍ, taḥyiḍ i lebda. Kečč ara neɛbed taḥyiḍ, taḥyiḍ gar-aneɣ. Keččini d aẓru fell-ak merra i d ntekka. Kečči d lɛinṣer deg-k merra i d ay neswa. Keččini d aẓru fell-ak merra i d ntekka. Kečči d lɛinṣer deg-k merra i d ay neswa. Keččini d tudert, tudert ur nfennu ara. Keččini d tudert, tudert ur nfennu ara. Keččini d aẓru fell-ak merra i d ntekka. Kečči d lɛinṣer deg-k merra i d ay neswa. Keččini d tudert, tudert ur nfennu ara. Keččini d tudert, tudert ur nfennu ara. Amin. Tanemmirt a Arezqi, yeɛni ṣṣut-ik ḥlaw, ḥnin, ha? Cwiya, yeɛni beḥbeḥeɣ akk. Maɛlic, maɛlic, Kamal, awal aneggaru s lemɣawla. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli i yibabaten d wid d warraw-nsen, ad wen-iniɣ belli ma d agella yella ccwal ass-agi-ni, ad ken-id-necdeɣ i wakken ad tamnem s Ɛisa Lmasiḥ, ad twellhem udmawen-nwen i Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer ḥaca di Ɛisa Lmasiḥ i tella tifrat. Amin. Mmektaɣ-d dakken yiwet n tyemmat yennan i mmi-s, mi teḥṣa yemma-s-nni, teḥṣa belli mmi-s yuɣal d amasiḥi, tenna-yas: "A mmi, lukan tkecmeḍ abrid n tissit, lukan tkecmeḍ abrid n lkif, lukan tkecmeḍ abrid n takerḍa, lukan tkecmeḍ abrid ur nelhi ara ameqqran, akkagi, maɛlic, mi tkecmeḍ abrid-agi n Lmasiḥ a mmi, tcemmteḍ-aɣ." Yeɛni d imeslayen akkagi i s-tenna. Dɣa mmi-s-nni yenna-yas: "Iberdan-agi akk i d-tbedreḍ akka, ur ten-kcimeɣ ara, ur ten-keččmeɣ ara. Abrid n Lmasiḥ d abrid n talwit, d abrid n lehna. Nessaram d akken ula d kunwi ad tissinem abrid n Lmasiḥ, ad twexxrem iberdan nniḍen." Neǧǧa-ken ihi di lehna d lxir. Arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, ar timlilit.